SYJ Ingdeng krehini mahang kethek arni mesen pen katalon pon. Lason si patumi niphai ingkoira troksi arni matizong asiklu sangti di SYJ Asai Hemlong, SYJ Bogazan District Committee, SYJ Ingdeng krehini mahang kethek arni mesen pen katalon pon. Lason si adapor phai kebra chitim apor pen SYJ mate Student and Youth for Justice alam sitami ingthur pono. Lapen anar lupor phai hinira chitim apor pen SYJ amahang pipot si pathek nang kokma. Lapen SYJ kewang zilang arni koson si kapang tang thujima aphan sitame chingwai chingsai pedupon. Lasolong aluhiam man pen kachetong don SYJ advisor amlong ti SYJ CEC kong chunbang Rocky Tokbi anparta GB SGB lapen ratsai klembang phubang phiatum sitame chetong don pen mai RDP dono. Puthot ratamai juddet pen riso ezang pen kilun ke kan game kapatu hei hui pen ning arong chipisi mai mesen me et pen pachun po. Labang so SYJ amang tengnan kok bangel bahari purki mo. Athe damtang 1986 pen karbiang long isi autonomous tera mopen CPIML pen ESC Chisong bom sibang bom lo. Lapen Chisong bom pen penang hormuchun lo. Dak MUU kisi tok pendang lo university ki ban pendang lo. Rathur pak Chisong tangrak lapen सरकार का तो फिर ही ऐसा सीधा लो बांखाई तो मता लबंग सो ऑटोनोमस कर मोबाइल सी नंग चिराप दुन लो लापेंदा कर बिया फन फिर ही लसना पढ़नांग ले लो सीधा इसे पर हो जैसे मैं मेंशन था में 2000 निकान सरकार आइजन तुम एजेंसिया तुम kopi pot si langsung kasih songan bom apan thak dak kasih song aparti apan thak dak aja ini 2000 negara sikati kum dokok lo jasemet CPIML apan ESC hini asonang man dalamat kasih song pinyata kangkang theklong telo son si CPIML ESC dan bom lo bang bom si 2012 2012 autonomous demand committee isia tu amen chelong la sibang ke CPIML posi 2000 nikan men chelong la si 2012 nikan ESC pu ko chikrong to bangke empreg long lelang sita 2012 kachali ke sabda chade dei 2930 sitame kopi posi aprang November ni malage ESC form ado mera chini da hai ko athe ESC convention hang si no karbi tu kopi posi kachali paprang nam nekide malage Kecotha penta da bangke HPP pomen seng parong laben kacesong na tusitame pakevia ajone si karbia tu kacesong pakevia ajone si kachari sitame aprang nam dekde lo bangakai kopi basi to studentum kachari 6 studentum bangke dinune de lo bangakai man kopi basi bangakai karbi anglo sitame na chode lo bang nilphan question dolo ge alang nitumge tikuk det ma kachari na tu velam chisan aprang pe kathe alang nitumge kachari lote kecotha sitame ko mo bangakai dungke laso basi kachari na tu ani hang pen chari dun sami basi lahai ka dogu vekelang chari phansi kasalo alang itu paprang kon bom lo lapen kacesong na tu sitame bangakai dungke ani sipen si kedo basi paprang dun bom lo lapen komar joine si karbi dungke kacesong na tu sitame ning si pen dode ajok si aprang dun dekde lo nasi sobutang ni lan pensi lam Pini ni kardong December ni bangke SYJ amang pathek petlo SYJ amang theket petlo tum ritarib lo CPIML long tadam lo ESC long tadam lo ini leader ber chiki jitham lo sita theglong lo je pinianta CPIML bang se hok autonomous tere puthak othip kachison lalak leadership mesen la per compromise me pin pinianta government against kachidam lo theglong si ini CPIML pen SYJ kengkam jiro pesi chisong lo labang so chisong ra perjone pinan ke nikan kri sitame thot autonomous tere puthak article puthak ka chisong ra peje phansi pini SYJ ta chisik ponlo lapen ke cheng pe la so SYJ ke cheng pe niliphan nang chitong ban aku ban niliphan ta nang chera bani chera do jone niliphan pini advisor alangmi ha sonia taropi lapen SYJ kisung ki boiling nitum chelang pet pesi kam claim ponlo lapen ke wangjar ni autonomous te tum non ta long lelang puthot ning ke thedo youth student tum autonomous tera moment ing thur ponji ba rat tum student tum puthot autonomous tera puthak kachi song phan wang thuji
nitum bang thur te song thur kon pen la bang so ke song highway je la autonomous state long weg ji puning ke tepen la so song pinian ta dum ot trip pen song bon momblang la pen SYJ bang ke ka song long si kai ke ta dolang News report Sangti Dipen Khor Sing TNE Hills today.